بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdi koja pripadini samo Allah subhanahu wa ta'ala. Salavat i salami upravo olesorohem amaro mango pejgamberi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upravo siri porodica amalahem iskrena sledbenikja akali dinesar. Magdalem celme prihilalen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Edevlesere volaya hem izenea Amena stavljate družinamen serijalea anavčerdo ciklov o Kur'ani. Ko prethodna duj dersija kola su nakle, tržam lafi kotar prvo sura ko Kur'ani palo redosled. Sura Al-Fatiha. Tržam lafi kotar olakoro bari pehem vrednostija. Avdijaj ko avdisutno trito kotor, trito dersi, Družina men sura Al-Baqara. Akja sura Al-Baqara tani duito sura palo redosled ko Kur'ani. Objavi Meki Medina pali sura Al-Mutafifin hemisila dušelu ovtovarde šušov ajetja. Mangem celime prihilal. Buti bitno važno svako jek amendar sar muslimani te penjari obari pej o vrednostja akali surengor. Sose tej aračola posebno pouka hem poruka svako nesej amendar. Baš svako nesej. Hem skroz o penjari pej akala sure olengere vrednostja hem olengro baripej. Amen ka pomoži namen te dživdina amaro dživdipej koji pošukar način. A džihar so ka omogući namen je to vel zadovoljno amencar amaro uzvišime gospodari Jalla Jalaluhu subhanahu ta'ala a hem amen knačime oleh. Hem ka pomoži namen Sar, te ci damen kotarološni pe te čera šukari pej, ka pomoži namen, sar te dživdina amaro dživdi pej, ispravno šukarej, това ко друмо право, ко друмо која со калигарамен джико джаннети, ко друмо джико задоволство е Аллах субханаху та'ала, ко друмо која со каракјамен ка заштитинамен котар казна e Allah siri hem kotar jahannami. Isto džihari ko drumo ko te so o Allah subhanahu wa ta'ala karakja men hem ka zaštitina men kotar o šeitani na'aletullah. Jerotano amaro havdo dušmani ko amaro dživdi pe. Nisa o šukari pe na mangela menje osim lošni pe te čera lošna buča. Te čera buča kolencar u Allah subhanahu wa ta'ala nezadovoljno. Koja mangila samo jednostavno te rumini amari veza e Allahe subhanahu wa ta'ala. Mangle prhalal. Sa sotiđam družinamen dujtone suraja paloredosled ko Kur'ani sura Al-Baqara. Neko borlafija Качера котар обари пей о вредностја акале суракер. А джихар са сува чирджама романгло пейкамбери салаллаху алейхи васалам. Преносини пе котар Ебу Хурейре ради Аллаху талан хадиси која со бележинле имам Муслим рахметуллахи алейхи. Кај е Аллахе соро пейкамбери салаллаху алейхи васалам ва чирджа мачерен тумаре чера Кабурия, гробия. Hem vachero pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o šeitani čačipna se našela kota čer kuri su čitini pej Kur'ani. Subhanallah.
Prvo su ahluvaja katare ko hadisi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jeste so pejgamberi alaihi salatu wassalam upozorina men la fencar mačeren kotar tumare čera kaburija grobija. Su značini o manuš muslimani poklo čer šajte čeril to isto poput sar o kaburi, sar o grobu. Hem ko dova palo dova si kavijamen, sar te arakamen ili te zaštitina amaro čer te na čerale to sar kaburi. Pa vačeri o šeitani čačipna se na šela kotar o čer kuri su čitini pej sura al-Baqara. Pa manuš čerela poklo čer tol poput sar o kaburi, a džihar so ko odova čer su dživdini pekle porodicaja ibadeti e Allah se subhanahu ta'ala na čerela. Naklanini namazi ko odova čer. Na čitini Kur'ani. Na družini pej e Kur'aneja ko odova čer ko te su dživdini pekle porodicaja. Pa ko odova način so podur kotar ibadeti ko odova čerem podur kotar čiti bej druži bej o Kur'ani i druži bej e Kur'aneja. Čereja to čer prala musliman isto sar o kaburi sar o grobu. I onda pučajamen so se odobor problemja desi nena pej, a odva najčešća kana trenutno ko avdisno baš vakti, a angidер дешупан дешушо берш одва бути пара џихане дешуно писто. Pučajamen so se odobor problemja обсихриме. Porodica обсихрими, не'уzu билlah džinencar. Ako na dek čaj ili dek čavo. A prvo ili najbaro razlog tano jeste so zapostavijam o ibadeti amaro čer zapostavimo tano kotar ibadeti kota čitibe o Kur'ani i od ovaj tano jek najbaro razlog jer kod ova čer ako na čerela pe ibadeti hem na čitini pe Kur'ani onda kod ova čeri si ne'uzu billah o šeitani na'aletullah. Duito jeste od vas su jama dio psihrime, jeste su mukljame na džihar tepena lagano sa lahkoćom. Muklamen a džiharova će diku dija zapadno kulturno civilizacija. I onda na nesumnja kod vas su desini po dobor problemija ki strana sar sihre hem napad džina. Pa kad teo pejgamber sa su vačerđam si kavijamen amaro čer te na čerale to kaburi. Te araka amaro čer kotar izgled e kabure soro. Hem te zaštitina amaro čer kotar o šeitani na aletullah. Hem dole se prhala muslima. Ako jem badi avđija, desini pe, nale, umjesto te veše te dihe televizija, ili pa te veše ko telefoni te ročkone, ko Facebook, te vrtine, te dikesu i sisonane, ko TikTok, ko YouTube empana, ko disa vera socijalna mreže, tano buti pošukare, te beše, te koristine od ova 2 sača, koda sigate na kela ko socijalna mreže, ni na primitineja, ni na osetineja, buti pošukar, te dole, te čitine u Kur'ani. Jer od doleja, tu te klep porodica, to kločer arake zaštiti neja kotaro šeitani na aletullah. Vle se isto džihara katare buti važno i bitno prala musliman. Te siktove te džane i sufara arapsko. Oslovija arapsko. Te šaj u Kur'ani Allah sorollafi te čitnelen ko arapsko. Jer otejtano posebno berečeti. Posebno nagrada. Prala muslima. Duito hadis ko isto džihar beležinio muslim rahmetullahi alaih. Hadis kotar Nawas ibn Sam'an al-Qilabi radijallahu ta'ala an. Prenosini pe kešunđaje pejgambere sallallahu alaihi wasallam so vacheri. Kodive kıyamete sor kovil ando o Kur'ani hem okola kola so olea ko dunyalu ko drujisare. Kodive kıyamete sor. Kovil ando o Kur'ani hem okola kola so olea ko dunyalu ko drujisale hem premalo liye siri uputa postupinđe.
ка предводиниле и сура Al-Bekara hem и сура Al-Imran, кола ковен сардуј облакја или сардуј кале облакја. А машкароленде кол светло, субханаллах. Машкароленде кол светло. Или сардуј чирикла кола ка бранинен околе кола е Куранеа ко дуњалу ко дружи салу. Хем премало олесири упута по ступинџа. Субханаллах. Па и сириде со пошукаре кота ракава. Валлахи, на не. А мене ме смртник ја. Јек две прели касни амен камера. А кова дуњалуко камукале. Караставинаме на кали дуњалук костар. Ама валанен до Аллахи субханеху таала те терџова. Па и сили пошукар кота родува прала муслима. Те дружинетот е Куранеа. Токло джибдипе. Док живинеа која дуњалуко. Те дружинетот е Куранеа. Па ко дивеј е киаметесоро, товел андо о Курани, а ем ту исто са дружисална Куранеа. Па те предводинитот и сура Al-Bekara те предводинито и сура Al-Imran. Валлахи на не ништа пошукаре кота родува. Ништа пошукар на некој тардова. Али амен на жалост авдие побутер дружинеамен е телефонеа, побутер дружинеамен Фейсбукеа, ТикТокеа, Јутубеа, хемпана вере бученца. А најхари даја време те дружинамен е Куранеа. Најхари. На не чудно после со се амару халите оно стаџихара савко. А со побутер ка дружинамен е Куранеа, побутер хем пошукаре коа мануша помагде, а хем сар нација сар најманина со постојнаја, кури со јам рачуиме сар неписмена, кури со јам рачуиме сар проста мануша, или лошна, амен е Куранеа или удружибе, амаро е Куранеа као возделаме. Jer ништо на не те поможине мануше са слушајте поможине на Курани. Хала муслима. Исто джихаре котаре Ебу Умама Al-Bahlili радијаллаху ан. Преносини пекајале со пекамбери салаллаху алейхи ва салам вачирџа најбаро нав е Аллахесо. Азен шукаре. Најбаро нав е Аллахесоро. Мака бележинен. Он мален писинен. Најбаро нав е Аллахесоро субханеху таала. Мислини пе конав Al-Hayyul Qayyum. Пане путува чарао. Најбаро нав е Аллахесоро субханеху таала. Тано нав Al-Hayyul Qayyum. Аквајто на најбаро нав е Аллахесоро субханеху таала. Al-Hayyul Qayyum. Која кет ковел замолимо о Аллахи субханеху таала. Кабули черела и дова. Арачола котрин суре Al-Bekara Al-Imran ем сура Таха. Бележини Ибн Маџа Табарани по Муснаду Шамиин хем пана бут аверочи няке бележинена. Хала муслима. Хала вакатара сикло кратко. Кет качере дова ко Аллах субхана таала. Кет камолине е Аллах субханаху таала. Молине акалена веа. Најбарена веа. Најбаро анав е Аллах субхана таала Al-Hayyul Qayyum. Хем пенела като пекамбери салаллаху алейхи ва салам кока молини е Аллах субханаху таала акалена веа. Wallahi azza wa jal kachero kabuli o lesiri dova. Nanete odbini o lesiri dova. Wala hawla wala quwwata illa billah. Khala muslima. وليس بلجن نكونا إن شاء الله بفضل الله عز وجل. استوجخاب النصيني بكوتر أبو أمامة البخليلي رضي الله عنه. كي الله سر بكمبري صلى الله عليه وسلم وترجع كوكريو سواكو نبروبيسيمي
намазесо ко черела ајетул курси. Ко черела ајетул курси. Котар којбе ко дженети на улавиле ништа сем омерибе. Аллаху акбар. Вачеро пекамбери салаллаху алейхи васелам ко крео сваконе прописиме намазесор. Ко черела ајетул курси, котар којбе ко дженети на улавиле ништа сем омерибе. Аллаху акбар. Ајетул курси исто джихаре арачола ки сура Ал-Бакара. Значи, ако ето нека ајети, која со арачола ки сура Ал-Бакара. Ема која хадиси бележиле Ан-Нисаи, Табарани, Ибн Касир, Ибн Хаджар, Имам Асујутин, па на бута вера источењаки. Субханаллах. Хузейф ибн Јеман радијаллаху ан преносине као пекамбери салаллаху алейхи васелам. Вачерджа. Одликуиме јам упредер авер народо трине бученцар. Трине бученцар. Упредер јам котар авер народо. Прво, цело пув чердијаме джетан кланибнасе о намази. Цело пув. Чердијаме јетан кланибнасе о намази хемолаја шете чистинамен. Дуито, амаре сафија чердетане сар о сафија мелеконџер. Амаре сафија чердетане сар о сафија е мелеконџер. Хем трито, вачеро пекамбери салаллаху алейхи васелам дин джапе мај ајети котар сура Ал-Бекара, котар ризница телал о арши, котар нико на добинџа дисо ангедер манде, нити ка добини пало манде. А савко дисо, со пекамбери салаллаху алейхи васелам добинџа кота Аллах субхана тала, нико на добинја ангедеро лесте, нико на ните добини пало лесте. Хем ако хадиси бележиле Ан-Нисаи ибн Хибан, хем Ибн Мунзир, хем пана бут авера учењаки. Рахметуллахи алейхи. Па исто джихарди каја катаре прхала муслима. Со акеја сура, тани посебно исто джихар сура. Силај бари пеј, и баро вредност која свако амендар валани те пенџарила. Свако амендар валани те пенџарила. Исто джихар прхалал на хадиси Ебу Масуд Ал-Ансари радијаллаху ан преносини кај пекамбери саллаллаху вачерџа кора чате читини палуне дуи ајетија котар сура Ал-Бекара коволе се доволно. Кора чате читини дуи ајетија палуне котар сура Ал-Бекара коволе се доволно, мако хадиси бележинле у Бухари хем у Муслим со начините на мутефекун алейха. Са со вачерџам прхала муслима. Сура Ал-Бекара тани мединско сура хему везо дова на неразилежање машкаро учењаки. Значи учењаци на разилежена пеко дова тани сура Ал-Бекара тани мединско сура веќе и силен јек став са учењаки ако дова. Апсолутно веќина коментатори Куранесер сматринена кај е сура Ал-Бекара прво сура која објавими ке Медина. Прво сура која објавими ке Медина сем о ајети котар душо в товаре шујекто коте со ачери Аллах субхана таала хемдаран котар диве ке царине е Аллахе се ка иранентумен. Хемдаран котар диве ке царине е Аллахе се ка иранентумен. Иначе прхалален акават цитирима ајети сматрине пе палуно ајети која објавинџа о узвишиме Аллахи субхана таала ко Кур'ани. Палуно ајети. Дикаја, субханаллах, некобор лафија, некобор хадисија која со вачерџа пекамбери салаллаху алейхи васеламе котар сура Ал-Бекара. Олакоро вредност си кавијамен од ова со амен ка поможинамен прво амаро чер. Те начерале то саркабури. Хем дуито те заштитина
амаро чер, амен, амаре породицате заштитина котаро шејтани, а джихар са суачеро пейгамбери салаллаху алейхи ва селаме, читиндои и сура Ал-Бекара шејтани на шела котар доа чер. Дуито, сикавемен амаро мангло пейгамбери салаллаху алейхи ва селаме, да окуа дружини пей, е Куранеа, каква дуњалуку. Кодивеј е киаметесоро кет китлуланго Аллахи субханаху таала прво кол андо о Курани хем ов кол исто джихар. А од дватано знако да ово два со дружисале Куранеа слединџа е упута е Куране сери дживдинџа джихар са совачер джапеле се ко Курани о Курани кол олесро предводник, односно и сура Ал-Бекара и сура Ал-Имран, кон олесре предводникја, кod веќе тесо. Трито, вачермио пейгамбери салаллаху алейхи ва селам окова качитини, пало свакова намази, ајетул курси, олестар, на нет товол од дженети од бимо ништа авер семо умерибе. Оле на нет улајле ништа авер котар од дженети семо умерибе. А кога читини исто джихаре дуи палунеа јетја кота сура Ал-Бекара рачате коле се доволно. Односно коле се доволно са заштита. Хем дихаја буд баре поуки сија катаре. Ема катар буд шете чопела фиправер. Ема менја коа валяни. Валлахи аква менја валяни хем ништа на не пошкар котар дова. Валлахи те дружи намен е Куране хем те пенџара о Курани те пенџара олесе прописија хем олесе робарипе. Са сотиџим ништа на не побутер хем пошукар те поможи намен. Сарцока поможи намен одружи беј е Куранеја. Хемо пенџари беј о Курани улесро вредност хемо улесро барипе. Са сочирџа Аллах субхану таала ко Курани о која со делато мен о Аллахи хемо улесро пейгамбери лен и черенто мен ко дова. А о која со забранението мен о Аллахи хемо улесро пейгамбери мукен черенто мен ко тардова. Ако на нете шунел е Аллахе хемулесере пейгамберей, засигурно залутинџа котар праводром. Нековел, акава ајети, прво баро приоритети која маро дживдипе. А од ова, со валяни единствено ка сваляните шуна, бизо те пучамен буд, хен те распитинамен буд, бизо те бешате мисина буд, само е Аллахе субхану таала молесере пейгамбере салаллаху алейхи ва селам. Овкет ка пенелам не дисо, джелле джалалаху субхану таала, е молесеро пейгамбери салаллаху алейхи ва селам, черен дисо од вака чера. Хемокет ка пенелам не дисо, джелле джалалаху субхану таала, е молесеро пейгамбери салаллаху алейхи ва селам, мукен од ова цент мен котар дова, ови ту ми забранимо, харами, лошно, канал ту ми штета, од вака мука кати даме котар дова. Jer sa su očerđaku kraju, a kato Allah subhanahu ta'ala, ako na ne te čerla džihare, ko na ne te postupina džihare, koka irini podumo e Allah se subhanahu ta'ala heme pejgamberi se sallallahu alaihi wa sallam, ov zalutinđa kotar pravo drumo. Ov zalutinđa kotar pravo drumo. Hem sa su očerđam ko prvo dersi kotar sura tahašelu bišu štartu etike su očer Allah subhanahu ta'ala, koka ti dълпе котар опомена микли, котар зекр. Ов лошно животи ка живини. Лошно животи ка живини. Ем пучајме после со се живинеа лошно. И сако дито аме е криво, осим кокри, аме не јам криво. Кокри амеđe. И никед народаја право разлог, право себепи, што се живинеа едноставно, а савко животи, а иначе кад би само хари, ова е искрена према менде, кад би само хари размислинаја,
Kozumiyam dur kontra Allah subhanahu wa ta'ala, onda kasvatina su sađi harjivina. Hem sarkazna jeste kodova paluni su Allah subhanahu wa ta'ala kodive kiamete suro koro kavazdelamen. Mulna Allah subhanahu wa ta'ala te čirlamen kontra kola iskreno mangeno Kur'ani. A družinena pe Kur'ane.